Sekarang kami ada di Oetuke. Halo. Aduh. Bagusnya. Kolam renang di atas sana. Nanti sebentar baru kami kasih tunjuk lagi ya. Dia Nut mana? Sini. Hah? Itu ada orang pitangkap ikan. Ih, di sini terlalu bagus. Kita sesekali harus datang, oh. Datang camping. Itu. Hah. Hai, Dan. Shalom, selamat pagi, selamat hari Jumat dari Pantai Oetuke. Keluarga besar Klasis Soe Timur sedang berada di Pantai Oetuke untuk musyawarah pelayanan bulan Agustus. Sekarang hampir jam 6 pagi. Selamat pagi, Kakak Feby. Selamat pagi, Pensri yang baru bangun. Selamat pagi, Kakak Nita. Mak, inilah anak-anakmu. Mama Emma. Kami sarapan dengan pop mie. Kami sudah di orang Korea. Kami suka Korea area, Mak. Kami jadikan Korea di Oetuke. Selamat makan, Mak. Ini ada yang pasibuk, Cafik, Wenali. Ini sebenarnya itu waktu Suka berada di antara Nule. Mungkin ada orang Nule yang sudah share-share. bukan dulu tuh kan Kami pemasak, Mak. kita yang dulu. Tapi Pakai kompor gas dan tungku dari Nule. Ada pop mie. Sinyong yang sedang makan. Bapak Sufa. Ini kami pun good day pagi. Aduh ya nih. dari Lombok. Kurus. Ada yang sambal ini apa tuh? Itu kami pun kema-kema. Mak pun kema keluarga Nahas yang menempati karena Mama izin kali ini. Kami masak air panas untuk bikin kopi dan pop mie. Tungku dari Nule sangat-sangat menolong kami. Bapak Dek dapat ikan, Mak. Habis ini kami panggang deh, Mak Jiska, duet maut. Hitam-hitam. Ya. Om ada pikupang. Kemarin syukuran jadi kami bertiga bagi. Dapat. HP. Jumat ceria di Oetuke bersama keluarga besar Klasis Soe Timur. Kita ada di kelompok bermain. Kita ada di playgroup kelompok bermain, ditemani oleh mama-mama.
Seru-seruan. Ayo Holly. Wes Sarah, lu masuk kembali Sarah. Dari pinggir, latihan dari pinggir. Nah kalau ini tinggal pegang-pegang di ini. Balikin mama kalau dipegang bisa mata. Ada belum mandi kok. Atau harus sampo di ini rambut kok. Ibu mas kotor kesenggol rambut. Kok cuma renang dari pinggir ini? Ini talinya terpendek ibu. Ayo, putar. Sudah, putar. Pakai itu, pakai itu. Ayo Holly. Sekarang kita sama keluar lagi. Biar toh. Ika sayang, terima kasih atas dokumentasinya. Sama-sama. Injak. Bapak dia sok bapak.